Hei hi Akashvani Aizawl ani Chanchinthar achhiar tu silian sang puya tun thachunga honman turaro man Mizoram Sarkar flagship program handholding scheme chungchang inthilshiat na minister le sombik te polin bot sai ani kolasi pa barmakuwa ni zanaman ani nuwa voin khan kolasi borsa pin kolasi district chunga rampona tanga danova ko walaklo ti top torin khabna thupe ka su anon Supreme Court on CBI 10 excise policia e ruwa pu wang anman Delhi Chief Minister le Aam Aadmi Party National Convener Arvind Kejriwal Chawain Khan Bailin Chua Union Cabinet on Electric Bus Singthum Sangre Lenatur Scheme Cheng Viable Che Sangthum Li Samthum Panga Huwa Pom Tun Thachunga Honman Turarwa Man Mizoram Sarkar Flagship Program Handholding Scheme Chungchang Inchil Shiat Na Minister le Sombik Tapolin Mizoram State Policy Coordination Committee ten on both side Planning and Program Implementation Department Conference Hall Chief Minister Pulal do Oman Heunia Kai Shuaya Chief Minister Chuan Bana Kai Scheme Ataka Kalpoi ni thei naita ni ti a Kumin Big Hichu pilot phase angin an kalphotanga nakumatang chuan huam zau ta kalpoi tumani angati MSPCC member Secretary Pulal Masoma Pacho chuan scheme kalpoi dan tur safe in he scheme apex body chu Mizoram State Policy Coordination Committee ni a Nodal Department han chu te manga kalpoi tur component panga ne ni ang Mala na sortu te hi beneficiary tilovin progress partner ti turani a deal turani thopui tur hi line department ten an thanganga training le thil tul dang apiang an ti puyanga man lak na tina an kai shuai don ani a kalpui dan tur kim changte a deal dan te a boji zel dan tur te chu honani nuwa chiang joga tarlan ani ang he huna hian thar le dan tur ro mana instruction hun po ne ingalani a sarkar chuan ro mana lo siam to angin thai than chu apali te chu atulang zela support price peg nge ani don ti tarlan ani HIV AIDS le mi pat mechen atanga nan in kai son the STI chungchang in zirtina beipui intensified IEC campaign India fights against HIV AIDS and STI rally chu Mizoram hun ranga nei mekani a Voin Khan kolasi borsa purabat silal mangayan kolasi disi konzol atanga vailiam rally hi kolasi disi konzol atanga bulletin India convoy me hol thleng ne ni a Kolasi paskur sang te chuan HIV STI le akai hnu na te dawani theinan awareness thuziak sang banner le cardboard thuzia te ken ani rally ne zo hian de konwem hola hun to le loman semna hun manani intensified IEC campaign India fights against HIV AIDS and STI polin Voin Khan Saitol playground na hun manani boka Saitol borsab Dr. Lalngurat lau chu kholenin hun man puyani Saitol HIV AIDS zirtina bepui hi kongzo bu chanani a Dr. Longur Tao Chuan, Zirlano Pong Chu, Saitol PWD Kona Vailiama, Superintendent of Police, Pu Pukras Kamal Chuan, Kefang Konama Kongzo Turte Vailiamani. Borsap Chuan campaign Pola Kongzo le Inti Sena Shang Te Chu HIV AIDS le STI Chungchanga, in Zirtina Poimo Takani Twasoya, Zirla Kalkhom Te Chu Kongdik Zo Turin Mimal Dutlana Poimo Berti Soin, Dutlana Dik Siam Turin Kalkhom Te Cha, Hehuna Hian campaign Pola Inti Sena Bosaya Loman Dong Tu Tenena Loman Semani. Siha apo Mizoram State AIDS Control Society le District AIDS Prevention and Control Committee te bot sain intensified IC campaign observance and price distribution program government saha college siha seminar hall of manani district borsa puvel shroizel khengte chuna man pui ani ni zandar som bakhale chan vevel khan kolasi pli thaveng huam chung kongpuya barmakuwa bora ip za somruk tual chung re ta cheng no samthum pani hu nia chut manani kolasi police station athu boy zeloni Aizawl Tangsil Char Lampan Taan Kuva Purtu Truck Assam registration nei hian kolasi pli thavenga kongkhuar chelaya motor danga tai wangin adinga chutia ding chu abula omten anen chianga achunga kuvaro thanem takhi moni chuti lai zon driver chu abik bo wangin truck hi mithen khatin kolasi police station thleng an khal chawani truck driver nam dangmi Jaber Hussein Las Kalkum Somni Puruk Baga Kachar district chu abik bon atanga lo chuakin heminu hian kolasi police station ain pe tu boy sem sakani hnuin Voin Khan kolasi kota shuayani truck driver chuan barmaku wa hi Aizawl veng pakhata truck pakhata tangin a hlang chhong ni na soya ku vane tu Mizo nu pakhat chuan vaireng te phur thaturin atir ni na soya vaireng te hian mi pakhatin lo dong song don ni na hril thu soi anei tu hi a hriat chen lo thu soin diesel manatan cheng sing ni cha opek thu kolasi pa Akashvani correspondent na hrilani hetilan kolasi district magistrate purbasil mangai chuan kolasi district chunga
rampon atanga danova kuwalak lu ti top turin khamna thu pe ka chu anona voina thu chu talan dan chon kolosip district home chunga dan phallovin kuwara tumain an phullu turani lova apal tang nan an mang turani heklova kolosip district home chunga mi tumain rampon atanga lak lu kuwa da khol na kuda man siam turani lo goda lo omsa te po superintendent of police kolosip in kalfelin thule omma chon khoichet oi ani lowang hetu pekhian chu ani tangani somruk chunga huam don ani Mizoram Pradesh Congress Committee MPCC President Pulal Thanzaran Sinung Hills Development Council in Thana MNF party ni an thokho donova Lai Autonomous District Council a chon tlong takin thokho zel donati Aizawl Congress Bhavana Friday political session Voin Khan thu Saint Pulal Thanzara chuan karmasa MNF te nena an thokho tolo thu asoi chu then khatin lo lavongin Lai Autonomous District Council a po an thokho to don lo nin an soya LADC hi chu Mizo takin an thokho zel donati MPCC President John Kovela Ramropui ber USA Kal Chief Minister in White House atangin toimoina adong nia oma soi anio wangin alo ho choropui taka mu andrin line alo hole holo po an theta lo ani ti a ZPM chon kal dan tur an soyang zom chong lo sarkar le party an ni ati ZPM ten aru ka anzom an sarkar thena chanchu mi puiten ria se an tongtra sangna sango te na rin thua sei boka pon hoya ZPM ten anzom party ai chon langsar tak anzom Congress party chu India ram tan le Mizoram tan a that le ani ati Sarkar la Prime Minister of Animal Husbandry and Veterinary Botsai India ram HNVT Minister te to khomna monsoon meet chu Bhubaneswar Odisha ne ni a Mizoram HNVT Minister pusilo soifanga po he hun haina tel hein to khoma hian Union Minister Raju Ranjan Singh chu khwalen ani a State and Training Minister Officer engmazat an kalani he monsoon meet hi ran vula izon le bo hnu te thar chuna konga sarkar hmola na sang te sot zoka ti hlotini theinan sarkar lai pui state union territory te inron khom ne le soi khom na ani Minister pusilo soiwanga point thu sein mobile veterinary unit noya michorte hlo central atanga release thoya tu thu te ASF in Mizoram to ma wanga antona satjiate ran vultu te chomdol an ngai thu te soin central sarkar chu mala sak tur le vaccine rang taka CMMO randang atanga laglu dan kong dap turin ngena shrileng thar tur ven ersel konga sarkar la pin chak taka mala na Mizoram sarkar point the to pachu mek thule achu zel tur thu soi ani Mizoram ma NGO ten Telcom NGO Coordination Committee le Manipur zo fa unau pol zo United Troy to the Vain Khan Central Women Committee room an thukoma meeting hi NGOCC chairman Pulama Chona Central Women President na kai shuaya income ho na Henzo United kalzel dan tu le Manipur zo fa unau sang te pum khanle in unau na chungchang an soi hova zo United hi zo fa unau nam sang te lungrol taka antel na ani awangin ti chak zel chul thu te in unau na le in pum khanna konga the top su atul thu te soi ho ani Chanchinthar hi Akashvani Aizawl tanga puan ani Supreme Court chuan CBI 10 Excise Police ya eruwa puawanga anman Delhi Chief Minister le Aam Aadmi Party National Convener Arvind Kejriwal Vain Khan Bailey na chua pu Kejriwal hi cheng noi som bail bond nen chuatirani a judge pani omna Justice Surya Khan le Justice Ujjal Bhawan te omna bench chuan Delhi Chief Minister CBI 10 anmanda akhin na le bail de na chuan ngai tu a Vain Khan bail hen phal sakta ani Nilani Khan Delhi Court chuan Chief Minister Kejriwal judicial custody hun chung hi tun thani som hi panga thleng alo po sei sakto ani AP shruai tu Kejriwal hi kumin march som ni pat khan excise policia sum cheral chungchanga puna wangin enforcement directorate ten mana juni som ni paru khan CBI chon he thu boy avek hian an man chunjom le a Supreme Court in July ni som pani interim bail phalsak nuwa CBI 10 an shreng chunjom le ani Union Cabinet chon electric bus singthum sangne chuang lena tur scheme cheng vai bel che sangthum zali samthum panga hu apom Union Minister for Heavy Industries and Steel SD Kumaraswamy chuan Prime Minister e-bus sewa payment security mechanism PSM scheme hian kum sani somni police somni panga atanga sani somni police somni ko chungin e-bus singthum sangne chuang aleidona ti a Prime Minister Narendra Modi hova Union Cabinet to khom chon he scheme ta na man tur cheng vai bel che sangthum zali somthum panga le no somthum pathum apom ti asoi ani Union Minister Dr. Jitendra Singh chuan Vain Khan Special Swasta Campaign 4.0 thanchin vilnatur web portal atlangar special campaign a hian central sarkar hnoi office zonga faina be pui swasta omzani taka kalpui tumani a kumti Dr. Ban ni tangani somni pa chung hi sarkar chon special campaign na mangthina kumina hian campaign in boss ne hi Supreme Party som pro ka tanga
ni som thum thleng nei ani ang Chanchinthar cherti tomna na tlang pui tun tha chunga hon man tura ro man Mizoram Sarkar flagship program handholding scheme chungchang ril chetna minister sombik te polin boss saini kolasi pa barmakuwa ni zana manani nuwa voin khan kolasi borsapin kolasi district chung aram pona tanga danova ku wala lu ti top turin khabna thu pega non Supreme Court on CBI ten excise police e ruwa pu wang anman Delhi Chief Minister la AP National Convener Arvind Kejriwal chu voin khan bailin aswa Union Cabinet chon electric bus singthum sangre le tur scheme cheng viable se sangthum zeli somthum panga hu pom chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani